Welcome back to my channel once again. Good morning sobke. Aji eneka bhal somoi dikhi bole para Isu ke khushi pa laga kotha janai di ase apni khan opor te. Aro aji moi apni khan osor te video ki loi anise koile toh, moi bishi din pra ghor te mon dukh thakise, aro moi apni khan osor te moi video loi kena ani bole bi napare. Eneka thakise, bishi mon dukh hoina moi family, ama khan family eneka thakise. To ki laga koile toh, etia toh Isu ke ama khan prarthana kurina rukha nisina khushi laga din ekta ase. Moi la ghor te eman family te bacha delivery hobole time hoisile. To tai bacha delivery hobole time toh hoise, hoile bi etu moina toh punchise, hoile bi bishi din ama aro tai la ama aro moikhan bishi mon dukh pra bacha napai kena thakise. Isor ke prarthana kuri kuri thakise, hoile bi bacha toh napai, ma toh bishi dukh eneka thakisile. To bacha toh ekdum bhal pra delivery hoi kena bacha toh eneka paise, Isor ke bishi khushi paise. Etu laga kotha toh apni khan opor te moi janai di ase, ami laga family members khan. Aro moi apni khan osor te moi bacha toh, bacha bi dikhai dibo. Aro ama khan eneka dukh pa toh Isor morom pra moikhan toh etia toh bhal pra bacha bi eneka pabole parise de koi kena apna khan osor te moi etu video loi kena ani ase.